Hnub no peb sawv daws tuaj teb chaws no na, teb chaws no, tab sis ntawm no yog kuv ib tug dab laug tus niam, nws twb mus yuav ib tug txiv yau na. Hnub no peb sawv daws peb rov qab tuaj hais na. Tus pem, lub tsho xiab pem no tus niam tais. Tus tom no yog tus txiv hlob na. Tus no yog tus txiv hlob na. Tus no yog nws tus niam, tus niam na. Tam sim no tus txiv hlob tseem nyob no na. Tus niam no mus yuav ib tug txiv yau na. Peb sawv daws cov poj niam los tsis txhob xyaum ua li na. Peb cov poj niam mus txhua tus txhob xyaum ua li tus no na. Tus no mas tus txiv tseem nyob na. Cov pem no yog cov tuaj saib xyuas na.